Михаил Лермонтовтың адының драматеатрында Ағбан ғорытың ұмызын сілік тұрыларының шынға керек аймақ бұдырғылерінің шазып шатқан ұлыс шылысқан. Республика көнінде тұрыларының еледі шардығын муниципальный чүрт шындызы тұрғызша. Андағы ең артық тоғын жыларыны алғыстерға үнетін келпарған хака сепазы Валентин Коновалов. Оларның тоғызын мақтып, шылсай қорытағы шоның шүрті соңдайларын шақсыландыр жазар кен. Санарына алзы, 2001 көз шылды, прай 301 шеті мұң квадратный метр шүрт кемге сұқпарған. Ана ол тоғызды маңынан ыстық толдыр баршатқан ұлысқа, Хакасияның істені сабыланызы, Хакасияна сабылық бөдірік жүзі аттар берілгенар. Темір хабыстыр жымыз Александр Тахтопин Хакасия правительствасының арлыстық пішіне тұрысқан. Мен әмжавты где-то, наверное, 90 жылға жетпа жыл, 90 мәрім электр сварщик болшым. 90 мәрі күніне мен шәтше, әмі, түкчем, 90 ма. 90 күп бұрады бі, ну, ішік мәрі. Вообще всегда надо устроить. Электросварщик тоже тимбердинг надо пилерки ходить у ондерга. Ну, иди призарного, ты же имя. Главное, пильбалга, она вроде бар имес, иди сам за имя. Имя вообще и все это устроить. Бұдыры керенді аймақ ұстар, стенчелер. Ана оларға постың тоғызын өттіріп шеткен үшін Хакасияның бұдыры министерствазы арластығы пішіктер шетірген. Амжаевты алғыстып, дөк шоқ тұтқан Ағбан ғорыт базы Алексей Леомин. Ол Ағбан ғорыт аймақ бұдырғылерге тың пайып барған. Шүрт бұдырінді ол пістің қазынады, ең артықтар санынды адалша тіп ұлы бұдырғысының танықтан. Ана Пукереке ұлы қозы мечеткен ұлысқа алынжа танағылар шетірілген. Георгий Майнагашевтың тоғызы дөк пөзік балылған. Мен тоқчым муниципальный жилищный фонд уже вырушил, уже Сибирга жил, уже тох салдым. И тох стирга, да, тоже ответственный, тоже ситх, кустенерга надо, тох чится. Амда, анда тох марсим. Тох ситх, конечно, но не мы, хайдык бирген заданиялар, бирай, толтырағы келсе, немен, кізілер шейтсе анды. Ағбан ғораты болғаны түртінші тұры, ол МЖФ бүдірген шүрт. Бұл біргіз түстілгінің бүкінге шетірі, прай 695 мүн квадратный метр шүрт кемдіп салған. Базағы 10 жылға, ол саны 1 миллионға шетірсалар бүгін түрші. Антонина Тамачакова, Сергей Казмин, хабарларға.